Ini makan burung yang ini postingan yang kedua untuk nyuapin burung. Ini ayo makan. Iya, pinter sekali. Ini hari kedua ngasih makan burung. Ya, oh pinter sekali burungnya. Burungnya sangat pinter sekali kalau makan. Ini yang nomor berapa dah? Nomor 4. Ya, ini cara nyipinya pakai bubur khusus burung, bubur khusus burung loloan. Ini yang kedua, ini anak yang keempat. Ada 5 kemarin. Ya, ini yang anak yang nomor 3 dari burung bulan perdana. Masih kecil tapi makannya wah tambah makannya seperti dikasih induknya. Ya, cara ngasih nyapin burung loloan ini hari kedua setelah yang kemarin. Harus bersih biar enggak ada semut yang nakal. Oke, ini anak bulan perdana yang kedua. Oh, anak yang pertama. Anak yang pertama sudah besar, sekitar umur 1 minggu lebih ini. Oh, harus pelan-pelan sebab gak boleh sampai kesedak. Ya. Kalau sudah buka mata biasanya agak sulit sebab sudah kenal sama indukannya. Kalau masih matanya masih mejam itu lebih mudah ngasih makannya. Kalau sudah buka mata biasanya agak sulit. Tapi dengan penuh sabaran nyonya burung ngasih makan mamanya burung, mama adopsi. Ya, ini yang kedua habis ini kedua. Ini kedua. Ini yang kedua. Ini juga sulit karena sudah buka mata ini. Ya. Semakin hari semakin sulit. Tapi kalau mulai kecil waktu masih menutup mata biasanya lebih mudah. Meskipun besar dia disuapin masih oke, masih bisa dia. Malah dia sama indukannya biasanya lupa. Ya. Iya. Bentar. Oke. Ya. Oke. Ya. Oke. Ya, untuk
hari ini sekian dulu postingan dari saya. Jangan lupa subscribe and like-nya. Saya tunggu teman-teman pecinta burung lobet.